истігеніңер кӧп искем. Ол Россиядағы пасха театрларға пірдее тӧӧй нимес, теен пір хати театр критигі Александра Лаврова. Пасха критик Глеб Ситковский піди таныхтаан: «Мин пу театрның чайаачызынаң таныспын, ол орта чолҷа парча». Паза даа пасха театр критиктері «Читігенні» пӧзік паалап турғаннар 2000 чыллар соонаң. Аның алнында театрда пос чолын тілеп, ӧзіс тузы парған. Театр — ол режиссёр сағызы. Режиссёр хайдар апарча, театр андағох омалығ пол парча. Пірдее, хайди тіпчелер, театрдың омазы пар тіпчелер, я. Полғанның театрдың позының омазы пар полча. Пілбессің дее, хайдағ, ниме, театр ол, я. Че ойынны кӧріп алзаң, афишада кӧрбин, одыр салазың, кӧрерзің. А пу кемнің холы, я, пу холын, пу режиссёрдың холынға тӧӧй. Прай хығырылча. «Читіген» театрның тӧстегҷізі, режиссёр Василий Иванович Ивандаев кӧбізі ойыннарны артист паза драматург Юрий Топоевтің пьесалары хоостыра турғысхан. Олар чонға чағын полып, «Читігенні» сах андох чон танып сыххан. Олох туста театрның маңнаныстығ чолы пасталған. Піске ол туста кем, ниме, министерство кем полған? Топостаев че, Семен, ол, Геннадий Семёнович. Геннадий Семёнович, ол полысхан матап. 90 чылда, ниме, Кызылда парчанда машина пирген, пузых андох фестиваль полғанда. Буряттар, пу Топанский театрдаң полғаннар, піс, Якутияның. Анда ойнапча, ниме, «Чурта оглоона». Аның, ниме, критиктер тіпче андағы. Да, фестиваль полған. Аның тіпчелер: «Лучший переводчик Василий Иванович Ивандаев». А анда полғаннар заслуженный артисттер же. Анаң че ӧӧн рольды толған ипчі ролін тіпче, Фая Паргаякова тіпче. Образование чоғыл, но сірернің аның тіпче, ӱгреніңер, хайди ойнирға. Анда полған, 90 чылда Кызылда полған ол. Пастағы чидіглерде, 90 чылда, ниме, Тывада полған фестиваль. И анда «Чурта оглоона» спектакль турғысханнар. Араласча, лауреат. Прай ойынны махтааннар анда. Анаң 91 чылда Томскта идӧк тоже, ниме, лауреат. Анда коллективтің тоғыстарын отмечать полғаннар. Че режиссёр Василий Иванович Ивандаев кинетін сын чирзер парыбысхан. Анзы театрға улуғ чідіріг полған. Пастағызын алаңас парғабыс, астых парғабыс, пілбеебіс, хайди поларға. Анаң Михаил Гаврилович килген соонда пазох піди кӧдіріл парыбысхабыс, кӧңнібіс кӧдіріл парған. Уғаа кӧп чӧр сыххабыс гастрольлердең. Пісті «Читіген» театрны, ниме, прай чирде танып сыхханнар. Килчезің, Хакасияны пірезі пілбеҷең дее. Кемнер анда хакастар. Анаң піс чӧр сыхханда, кӧбізі Хакасияны піл сыххан пістің сылтаанда. Иди тирге чарир. Пісті ундутпарицалар, піс пазох сых килчебіс. Хайдағ ойыннар ол туста иди чарыбысхан? Ну, «Абахай-Пахтаның» соонаң пісті танып сыхханнар. Михаил Гаврилович Топоевті 1998 чылда «Читігеннің» ӧӧн режиссёрына турғыс салғаннар. Че ол аның алнындох пу театрда «Хууғат тағ хызы» ойын турғысхан полған. Анда Михаил Гаврилович наа оңдай кирче. Кӧгҷілерні артистернең хада сценаа сығарча. Ол ойынны кӧрігҷілер чағын алғаннар. Ол ойын идӧк 2004 чылда «Кугу сурты» чоннар аразындағы фестивальның лауреады полча. Аны турғысхан, анаң «Алыптар». «Алыптар» Юрий Гаврилович пас салған, турғысхан Михаил Гаврилович Топоев, ікі харындастар. А «Хууғат тағ хызын» Котожеков Александр Иванович Чапрай тіпчебіс аны. А турғысхан тоже Михаил Гаврилович Топоев. Анда ойнаан Клара Егоровна Тогочакова, Хууғат тағ хызы полған. кӧрген поларзар, хайдағ, я. А анаң «Абахай Пахтаны» Михаил Гаврилович турғыс салған, я. Фестивальларға чӧріп, хайдағ фестивальларда утлағлапчабыс піс пу нимені. А алыптардаң мында Хакасияда полған фестивальда тоже ханҷа номинация алғабыс, ол алыптар ойыны. Анаң, ниме, «Алтын маскаға» ызыбыс тіп чоохтаннығ полғаннар ол туста. Анаң кино суурғабыс піс аны, кино оңдайнаң ит, Виталий Николаевич ниме, пу Баланкӱл сарханзар, чазызар чӧріп, анда суурғабыс піс аны. «Алыптар ойын» Хакас Республиканың Николай Фёдорович Катановтың адынаң хазна сыйына турысхан. Че иң чарых чалтырама ойын ол «Абахай Пахта» полар. 2000 чылда ол ойын Хакасиядағы театрлар тоғынҷыларының пірігізі иртірчеткен «Хайхастығ кӧзеңелер» фестиваль-марығда прай сыйыхтарны сыбыр парыбысхан тирге чарир. Чылның иң чахсы спектаклі, иң чахсы ирен ролі — Валерий Топоев, иң чахсы ипчі ролі — Ирина Шалгинова, иң чахсы ікінҷі пландағы ипчі ролі — Алла Нербышева. Соонаң даа пӧзік синніг нинҷе фестивальларда таныхталған ол. 2000 чылда «Туғанлығ» чоннар аразындағы фестивальда иң чахсы кӧгнің чазааны ӱчӱн сыйых. 2002 чылда тізең «Сибирский транзит» фестивальда Вера Редлихтің адынаң сыйын иң чахсы ипчі ролі ӱчӱн «Абахай Пахтаны» толдырған Хакасияның саблығ артизі Инна Майнагашева алған. Кӧрзе, пір чирге прай чыыл парған ол. Я. И ниме, и драматургия, ойнапчам, мин сағынчам, хомай нимес. Режиссёрдың турғысхан сағызы идӧк, пір чирге прай чахсы, омалығ спектакль пол парған. Мин иди сағынчам. Мишаның турғысхан спектакльлері прай пос омалығ полған. Сағызы эпическийге матап тартылҷаң ол. Пу «Абахай Пахтаны» ол тоже эпический турғысхан, ол аны піди бытовой нимес. Матлама иді. Полған тус, хаҷан театрды чабарға даа итлеглепчеткеннер. Сезон азылчатса, театрды чабызахчалар. Сезон азылчатса, министрлер киліп, театрды чабызахчалар. Пістің полған на сезон иди пасталҷаң. Анаң иди теенде кем, Михаил Гаврилович Топоев килген соонда, Юрий Гаврилович Топоевтең хада. А ол сурығ саңай сурыл парған. Паза ол сурығдаңар пірдее кізі чоохтанмин іскен, театр чабызахчабыс, хайди полахчабыс. Бухгалтерлер алыс парғаннар, пу кем, Тамара, ундут салдым ам, орыс бухгалтер полған. Ол килгенде, ревизия килген, килбеен, испинде халчабыс. Прай ниме иптіг, паза ол сурығ турбаан. Анаң Виталий Николаевич килген соонда, аннаңар чоох таа чох пол парған. 2002 чылда Читіген театрзар наа устағҷы Виталий Николаевич Канзычаков килген. Мин аны ӧӧр чӧптеем театрзар килерге. Ол туста бизнестең айғасхан, аның ӧӧн тоғызы полған анда. А чӱреенде театрда чӧрҷең ол. Пісті хаҷан даа тастабаҷаң, килҷең, кӧрҷең, пірее аар туста ахчадаң полыс пирҷең. Позына ахча кирек ох полған, че ол, ниме, харанмин пирҷең. Анаң ол ахчаны пазох тоғынарға кирек, анда тизіктерін чабарға кирек. Че ол харанмин піске матап полысчаң ол. Анаң мин аны чӧптеем, чӧптеем, тіпчем, пістің театрда директор уян парча. Директорыбыс чоғыл чахсы. Художественный руководительлер кирек мағат, директорлар кирек. Ӱр, ниме, соонҷа чӧргем. Анаң килген ол. Виталий Николаевич килген соонда пістің театрыбыс кӧдіріл сыххан. Аның харағы пар полған. Ол, ниме, сизіктіг кізі. Ӧӧн театральный кізі ол. Ниме, театрда прай істінең кӧрҷең. Хайдар парарға. Пірдее мин ам ортахтаң кӧр кӧрчем. Пірдее аның иткен нимезі тик чирге парбаан. Саба ниме итпеен. Мында піди сағынмазаң, пістің ханҷа устағҷы алысхан. Анаң піске режиссёрлар чоғыл, анаң хығыр полчабыс. Олар ахча тӧлирге. Анаң Иртен алысчалар, алысчалар, анаң Виталий Николаевич Коньчаковты хығырып алғабыс, чӧптеп алғабыс. Прай чӧптебіс, ана килген, аны ол матап кӧдірібіскен. А сағыстар улуғ полған, пу, сағынчам, пу чииттер, ам, кем, Андрей Яковлевич, Валера, ам, паза чыл чииттер килзе, пістің мында чииттер пар. Олар, наверное, ещё кӧдірерлер мының андар. Читіген театр ол туста кӧрігҷілерні матап ӧріндірген. Полған на наа ойын ӱлӱкӱн чіли полҷаң. Анзы кӱстіг театр ӧмезінең паза наа кӧрістіг устағҷыларнаң палғалыстығ полған. Ну, кӧдіріл сыхханға дее, анда кӧп кізінің тоғызы анда. Мин тӱм, Георгий Иванович Челбораковтың, Александр Иванович Котожековтың, анаң соонаң халған че тузында, ниме, Виталий Николаевич Канзычаков ӧӧн директор пол парғанда, ол театрда саң ӧтіре пілген. И паза аның мағат сағыс полған пістің театрды алға даа кӧзідерге мында ла нимес, а пасха чоннарға. А ол кӧп кӱс салған. Ол ӧӧн сағыстаң алза, Виталий Николаевич пістің театрды ас пирген прай Россияға. Ол кӧзіт пирген пар андағ чон. Андағ чир Хакасия. Хаҷан піс чӧргебіс, нимезер, фестивальға чӧргебіс Молдавияда, олар анда пісті кӧріп тіҷеңнер. А сірернің чирлернің ады, тіпче, хайдағ сіліг, тіпче, Хакасия. А чир андағ ох сіліг бе, тіпче. Мин тіпчем, я. Пістің, тіпчем, суғлар, тіпчем, ӧтіре кӧрінче, тіпчем, тӱбі. Пістің суғлар, тіпчем, кӧгерче, тіпчем. Пістің тигір, тіпчем, кӧгерче. Пістің тайғалар, тағлар, тіпче. Анаң олар, тіпче, ады андағ полза, чирі дее андағ полар, тіпче. Іди сабландырған Читіген пістің чонны. Аның, Василий Иванович Иванаевтің полған ӧӧн сағызы пістің чонның тынын хайраллап, пістің тілді хайраллирға. А Виталий Николаевич Конзычаков аны чонға, пасха чоннарға кӧзіт пирген. Пістің андағ чон пар, андағ сіліг тілліг, андағ сіліг кибірліг. Сынап, Читіген театр Хакасияда ла нимес, тиксі Россияда кӧп чӧр сыххан. Театрның чӧрген чолларын піріктірзе, айға даа читіп айланған поларлар. Ол чорыхтарның синін оңарып алар ӱчӱн пір ле кизекті пирчебіс. Ирина Васильевна пастых орынҷызы полған туста, 2007 чылдаң сығара 7 чыл изере хайда чорыхха чӧргеннерін сағысха кирче. Чӧргебіс. Кӧп, кӧп аймах пасха чир чӧргебіс. Пастағы гастроль иткем Канск, Красноярский крайда. Пастағы гастроль полған. Анаң чӧргебіс, Горный Алтайза чӧргебіс. Гастроль итіп, я, тоже Горный Алтай, соонаң, ниме, Башкортостанза чӧргебіс. Неделя азыра чуртаабыс. Полған на кӱн ікілер, ӱзер хати, ниме, нымахтар, ниме, улуғларға ойыннар кӧзіткебіс. Айланыс пістің анда идӧк, ниме, концерттер кӧзіткен. Анаң Башкортостан соонаң парғабыс, ну, фестивальға уже парғабыс, Казань, Татарстанда. Анда Наурус фестиваль пір чылда, ой, 2 чыл аразында пір хати иртірче. Анаң соонаң чӧргебіс Забайкальский край, прай Бурятияда, ну, Бурятияның Улан-Удэ городта тоғынғабыс. Анда улуғ туста піс фестивальда араласхабыс, анда «Алтан сірге» пастағы ла чыл, алай ікінҷізін «Алтан сірге» даа піс кӧзіткебіс, ниме, «Чарғы», «Суд» спектакль. Анаң парғабыс, Читада тоғынғабыс. Читада кӧзіткебіс, «Остров небесных сетей» полған спектакль, аны кӧзіткебіс. Олғаннарға нымах кӧзіткебіс, драмтеатрда анда тоғынғабыс. Федеральный программадаң «Большие гастроли» полған, обменный пістің, ниме, хайди удур-тӧдір, ниме, алыс чӧрчебіс, ниме, Кабардино-Балкарияда чӧргебіс. Анда Карачаево-Черкесияда полғабыс, ниме, Северная Осетияда, Владикавказта, Бесланзар идӧк кіргебіс. Эльбрусар даже сығарға маңнанғабыс. Пір ле кӱн тынағ кӧрі, ну, даже чарым кӱн айланыс, и то ол кӱн тоғынғаннар. Анда кӧп тоғынғабыс, ниме. Пір кӱнде ӱс хати, тӧрт хати ойыннар турғызарға киліскен. Матап тоғынғаннар, артисттер майыхханнар. Но чахсы, удурлааннар. 2008 чылда Читіген театрның ӧӧн режиссёры ах чарыхтаң парыбысча. Улуғ чідіріг театрға ла нимес, театр искусствозына паза хакас чонына. Вот пістің нимедең, Хакасияда тирім килче, же мин вот хаҷан тоғын салғам. Хакасияда тирім килче, пістің андағ режиссёрлар, Василий Иванович, тӧӧй режиссёрлар, Михаил Гаврилович, и пу Хакасияның нимес. И вот пу, который килген последний раз пістің театрзар, режиссёр, ниме, татарский, Кулов. Вот олар ӱзелең тӧӧйлер, ниме, турғысчатханнары тӧӧй. Ол ӱс режиссёрды. Олар кізіге ахтабинчалар. Сығарчалар кізі істінең, ниме. А, ниме, чоохтабинчалар, мына піди ит сал, мына піди ит сал, мына пеер парыбыс, тігзер чӧрібіс. Василий Иванович, ол, мин даже аның кӧрҷеңзім, хайди-да ол объяснять таа полбинча, харахтаң, ниме, піліп алҷаңзым, нойма ол, ниме кирек ағаа, ну. Пасха аймах режиссёрлар кил сыхханда, пілбинчезің, нойма сахтир ол режиссёрның. Алыстырча кізі, сағыс пасха сағынча. Виталийнің сылтаанда кӧп режиссёрларның тоғынығы хада киліскен, кӧп чӧргебіс, ам ол пістер тоғынған режиссёрлар, пірезі пістің аалда пісті, оларды танымаҷаңнар. Ол режиссёрлар, я. Виталий Николаевич, тирге чарир, ол режиссёрларды асхан. Ам олар саблан парғаннар, ол режиссёрлар. Ну, кемні дее алып алыңар, Потаповты алып алыңар. Потаповты хығырғанда, аны тың кӧп кізі пілбеҷең. Аның, а пісте тоғынған соонда, ниме, пар сыххан, пар сыххан, ам пір чирде одырбинча ол. Ол позы кӧрленче иди, Потапов. Тіпче, «Вы мне дорогу дали», тіпче. Но хайди-да иди чылтыстар сал парған ағаа, ниме, пістің тоғынғаннаң сығара, аның чолы пар сыххан. Сынап таа, Виталий Николаевич Канзычаковтың тузында Читіген театрны тиксі Россияда чахсы танып сыхханнар. Театр 40 озаринзар чол асхан. Читігеннең тоғынарға Италиядаң ӧнетін режиссёр кил парған. Кӧп наа чапсых ойыннар турғызылған, кӧп чорыхтар, кӧп чидіглер полған. Читіген телекейде пос орнын тапхан. Если честно сказать, они до этого съедали директоров 2 секунды. Каждые полгода нового директора съедали. Путём голосования, так, знаете, да. А этот нам не нравится. Тух-тух-тух-тух. Проголосуем, увольняем. Они не понимают, что их самих всех, весь театр хотят сократить. Я когда пришёл в театр, собрание собрал, говорю: «Вы знаете, — говорю, — театр, — говорю, — это диктатура». Они так напряглись, коллектив сидит, 40 человек сидит. «В смысле, — говорит, — диктатура?» Я говорю: «Добровольная диктатура, — говорю. — И что?» Я говорю: «Кому не нравится?» А, я говорю: «А диктатор, — говорю, — сегодня я. Ну, добровольно. Кому не нравится, уходите, — говорю, — в другой театр. Но пока здесь я буду сидеть, — говорю, — диктатором буду. Понятно?» Так напряглись, так. Вот и всё, говорю. Вы знаете, не должно быть никогда в театре. Если человеку руководитель верит, значит, верит. Доверяет, значит, доверяет. Никакой демократии не должно быть. Это такая ерунда это всё. Всегда должен быть человек, который берёт на себя ответственность полностью. Полностью на себя берёт ответственность. И не говорит: «Это, — говорит, — я не мог, потому что кто-то мне сказал». Он, человек, должен взять на себя полностью ответственность на себя. И театром жить надо. Если человек не живёт в театре, ну да, я образно говорю, театра не будет. Если он приходит как на работу, как, знаете, вот в 8 пришёл, в 5 ушёл и забыл про... Такого не может быть. Такого руководителя не должно быть. Вот человек, он должен жить всегда, круглосуточно. Вот тогда театр будет. Пылтыр кинен полып Виталий Николаевич Канзычаков сын чирзер наныбысхан. Пазох улуғ чідіріг чоныбысха. Театр пазох ӧкіс халған. Театрның тузы пар, хаҷан ӧссе, а ӧсіп ле ӧсіп, иди полбас хаҷан даа. А полған театрның, ниме, пар тузы хаҷан пір чирде турыбысчалар. Пілбинчелер, хайда парарға. А пістің андағ тус пол килген ох. Пілбинчебіс, хайдар парарға, ноо ниме идерге. А ол директор и художественный руководитель полған. А ол парыбысханда саңай ахти халғабыс, пірдее ниме чох халғабыс. Директор даа чох халғабыс, художественный руководитель даа чох халғабыс. И режиссёр чох. Андағ сидікке орын парғабыс піс. Че ам сағынчам, Андрей Яковлевич килгенде ам пу кӧмес алызар кирек, сағыстар кӧп. Андағ сағыстар мин чоохтап пирем. Театрның ара пістің хайдағ даа арға мӧрейлер полза, пістің ибіркіде кӧзідерге пістің чонның сілиин, кӧзідерге пасха ханнарны. Кемзібіс піс чир ӱстӱнде, піс хакас чоны, прай пу чир ӱстӱнде хайдағ пістің тыныбыс, хайдағ пістің кӧңнібіс. Піди алза, кӧрчезер, я, япон чоны кабуки театрын кӧзідер, позының тынын, хыдат чоны, оларның хыдат операзы. Олар анда постарының саны. А пістің пар позыбыстың чолыбыс, чолыбыс парған, хайди піс ӧӧн сценада пістің одырчалар, пістің кӧгҷілер, кӧг тирігліг, чатхан хахчатхан ниме хайҷылар, олар аны салып, прай ысчалар, анаң піс ойнапчабыс. Ол нимені сағын алғабыс піс, Читіген театрда, прайзы хада ол оңдайда. Онда, ам онда, андағ оңдайға кӧбізі кӧгісчелер, алтайлар алзарынзар кемес кӧгісчелер. Че ол оңдай, ол пістің оңдай, и ол пістің оңдай, пістің театрның оңдайы. Мин аны сағынчам, соонаң сығарып аларға, ол пістің, ноға адалча пістің, ниме, драма паза этнический музыки. Ол олаңай, драма ол пілістіг, я, нимедір андағ. Этнический музыка, піди алза, этнос ол чонзы. Я. Чонның ниме ыры, чонның нимезі. Андағ. Алыптығ нымах чоохтапчатхан чіли. Я, я, я. И прай кӧзітчебіс, анаң ысчабыс. Я, нымах ысчатхан чіли. Андрей Яковлевич Асочаков Читіген театрда наа кізі нимес. Ол ӱр тус ойыннар турғызып, Читіген театрнаң ынағласхан. Кӧзідімге, ол турғысхан чарғы ойыннаң Читіген илееде фестивальларда сыйыхтарға турысхан. Пу чылда пістің турғызылча, піс ам, ниме, хайди тіпчелер, андағ оң пістің пар тыхтабыстыбыс, «Абахай-Абахтан». Ол турғызылған ойын, піс аны тыхтабыстыбыс, тонандырыбыс аны, пістің кибізағыбыс анда 10 чыл мының алнында турғызылған, ам ол кибізахтарны прай тыхтибыс, тігібіс, ол саналча пістің наа ойын чіли. Че ол пістің, аны чоохтадым, ол пістің полар таңма. Пістің театрның таңмазы. Алып алзабыс, ниме, МХАТ-тың таңмазы «Чайка». Ниме, пістің Топанов театрның адының, ниме, таңмазы «Хорхоло». А пістің театрның, ниме, таңмазы «Абахай-Пахта». И ол пістің хаҷан даа ойналар, турғызылар. Мин аны ноға чоохтапчам. Аны ойнаннар пістің саблығ чайаачы, ниме, артисттер. Идӧк, я, прай саблығлар. Аннаңар ол піс анаң ӱгренчебіс. Пістің ам чиит килген палалар, Алина Майнашева, Илбек Асочаков, Каскар Чаптыков. Олар олардың чолларын чоллапчалар. Постарының, абаларының, иҷелерінің, ол пісті ӱгретче чуртирға. Ол оларды ӱгретче театрға. Турғызыбыс, пу чылда піс тимненчебіс, адалча «Ызых чир» ойын, ол ӱдағдаңар. Пістің Асхыста пастаанда пар ӱдағ. Ол мындағ, хайди чоохтирға. Мин кӧмес философияға сабылған кізізім. Аннаңар ол андағ пістің сағыстарыңар, пістің сағыстарыңар. Хайда пістің Худайыбыс, хайда пістің чонның Худайы? Пістің кемнің дее пар тигірибіс, анда пар кізілер. А пістің Худайыбыс хайда? Піс хайда парарға кирекпіс? Пос тынын азарға. Кемнің алнында? Аннаңар ол. Читіген театр 90 чыллардаң сығара тоғынчатхан артистернең кӱстіг. Паза ӱр ниместе ынағ ӧме ӱгредігліг оол-хыстар хозылғаннар. Тоғыс кӧп, сағыстар пар. Театрны ідӧк пу чылдағы аймах фестивальларға хығырчалар. Ну, хайди чоохтирға, Читіген театр, пу пістің ікінҷі чуртыбыс, ікінҷі семьябыс. А кізі ибде анҷа полбинча, анҷа кӧбізі мында тоғыста полчазың. Піс ары-пеері аалларҷа, фестивальларға парза, Айдаң айға хада чӧрерге килісче, прайзы хада пір семья чіли пол парчазың, я. Мынаң мындар тиліп одырзын пістің театр, кӱс алын одырзын. Хайдағ сағыстар. 90 чылдаң сығара піс театрыбыстың туразы ползын, позыбыс сценазы ползын. Ағаа ла ол туста пістің мындағ даа чуртабыс чох полған. То подвалларда, анда-мында ла чуртап чӧрҷең полғабыс піс. Музыкальный училищенің подвалында чуртаабызох. Хакас чирі Ленин чолында туған, аның подвалында чуртаанохтар. Ам пу Министерство юстиции аның подвалында полғанох. Хайда только подваллар чіли чуртап чуртаан. Ам аннаңар мин ізенерім килче. Читігенге пос туразын, сценалығ, хайдағ-да мағат, матлама тура пӱдір пирҷең ползалар. Виталий Николаевичтің андағ сағызы полған, юрттың оңдайлығ пӱдір, прай нимелерге тіп. Мин сағынчам, ам ол киректі пістің ам наа директор Ирина Васильевна Чустугешева, устап парча художественный руководитель Андрей Яковлевич Асочаков. Мин сағынчам, олар Виталий Николаевичтің сағызын толдырарлар. Ікізі пір чӧпті кӱстіг тоғынмарчалар. Ізеніс пар. Хайдағ даа полза, піске тура пирерлер тіп сағынчам. Читігендегілер театрның пос туразы полар тіп ізеністең чуртапчалар. Виталий Николаевич Канзычаков Читіген театрның македін дее тимнеп салған полған. Че ол сағысты чуртасха кир саларға тузы читпин халған. Сағынчам, пірее хаҷан чонның хынған театры пос туразына читіп алар. 30 чыл мының алнында тізең, Читігеннің чонға тоғынар сағысы ла полған, паза пір дее ниме чох полған. Гаврила Гаврилович тіпче, шофёрға тіпче, кӱніңзі тіпче, 200 салковай тӧлизің тіпче. Анаң ханҷа чонның ахча чыып алзабыс. Пастағы, име, шофёрға пирчем ахча, пасхазын халған постар ӱлестіріп, иди чуртаабыс. Читчең ме? Хайда паразың? Мында пастағызы же чон, а соонаң ахча. Аннаңар піс сағынмаабыс та. Ну, пеер килчеткен чииттер хайдағ кӧңніліглер, идӧк тоғынарға тимделер бе сірер осхас, сірер чіли? Ахча кӧрбин чонға тоғынарға. Ам пасха тус, оларның, ниме, кӧрімі пасха. А піди кӧрзең, оларның, ниме, кӧңнілері кӧдірче, харахтары чарыпча. Но сағынчам, ниме, турыстығ. Тӧл бе? Тӧл, я. 30 чыл ирт парды. Салтарлар итчең тус читті бе? Чох. Тестігі, чидіглерні сананҷаң тус полча. Пір ле тӧл алыс парбаан. Тоғынҷаң кізілер парды. Ойыннар кӧрҷең кізілер парды. Сал парған оңдайны тохтат полбас. Наа кізілернің, наа сағыстарның, наа кӧрістернің тузы читті. Анымҷох хакас ренессанс тузы. Анаң андар наа тус пасталча.